Lu ngopi dulu. Beta ngopi dulu, lapar. Kita nih, ya. Kopi, kopi, tukang warung mana kopi? Tukang warung lagi beli gas, abang. Tukang warung beli gas. Lagi beli gas. Ini lu Ini orang sono nih. Orang belah sonoan ini lu. Iya bang, beta udah lama di Cengkareng tinggal, bang. Mau ngapain lu kemari nih? Saya mau silaturahmi, bang. Waduh, Silaturahmi. ini yang kemarin yang lu bukannya kemarin yang rusuh lu? Kagak bang, saya kagak ikut-ikutan, bang. Waduh. Waduh, lu rusuh di Matraman jangan rusuh di mari. Ntar lu ke Kalideres jadi ikut-ikutan lagi Enggak lu. bang, saya kesini mau Hah? silaturahmi, Udah bang. kacar, Pacar kemana aja kali ya. Kacar? Takutnya ntar Kalideres malah inian. Ah. What, bos? Wah, wah, itu. Bang, what, bang, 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 bang. Hei, woi, hei. Apa-apaan lu? Apaan? Apaan? Bon, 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 bon. Oh, beta tidak tahu apa-apa ini, Nah, Babe ini, Be. Haji. Ini yang kemarin rusuh, Be. Eh, lu apa-apaan? Ini orang belah sonoan, Be. Takutnya rusuh, Be. Di Kalideres, Be. Lu jangan salah sangka ya. Iya, Bang. Lu kayak begini mulu sih Betawi. Waduh. Makanya lu kalau jadi orang Betawi jangan asal pukul mulu. Iya. Tanya dulu. Jangan aduh ayo ayo ke rumah gua, ke rumah gua. Ayo ke rumah gua ayo ayo. ayo. Kenapa? Takutnya orang belah sonoan rada-rada rese ini. Malu, malu. Bentar ngomong Babe dah. Waduh, Kalideres terkena coba. Tadi Bang, urusannya sama babe dah jadi. Duk, duk, kayak anak kecil lu badan lu. Udah repot. Kopi, kopi. Ini ceritanya gimana? Asal mulanya gimana? Lu pada lu malu-maluin aja pada. Lu mulanya kenapa itu? Nah, beta dari Cengkareng mau silaturahmi ke rumah Babe Haji. Waduh, ini kan tamu gua. Lu kenapa lu asal pukul aja? Waduh, jadi begini, Be. Nah, Saya geram sama orang-orang ini nih. Orang belah sonoan. gitu. Di sosmed, Be. Waduh, suka nantangin, bikin rese, bikin onar. Masa mau dari Mataram jauh amat ke Kalideres mau bikin rese, Be? Lu jangan pukul rata kayak begitu. Yang namanya orang Indonesia Timur, semuanya ada yang baik, ada yang jahat. Dan etnis manapun, Betawi juga ada yang jahat, ada yang baik. Lu sih Gimana ceritanya lu? Orang mau pukul-pukul aja. Tuh. Orang mah tanya dulu. Lu orang lagi ngopi mau namu rumah gua, lu mau main pukul-pukul aja. Eh, gua ini semua etnis, suku manapun sama gua bersaudara. Karena apa? Gua prinsip gua, bersaudara itu nggak harus satu darah. Tahu nggak? Lu minta maaf dah. Kakak, minta maaf, kakak. Iya, bang. Saudara kita, kakak. Saudara kita, kakak. Minta maaf ya. Waduh. Kita ngobrol, sekarang kita bahas. Ya, kita obrol, kita bahas, jangan sampai salah paham. Jangan kita terprovokasi sama media sosial. Ya, Iya, Bapak. jadi biar jelas masalahnya di Matraman itu biar jelas. Masalah di Matraman kita serahkan kepada polisi. Biarkan polisi yang nanganin. Dan kita percayakan kepada polisi dengan seadil-adilnya. Pada berantem mulu, padahal lu bisanya. Lu kayaknya gini bertiga, lu kayaknya pada kurang ngopi lu pada. Iya, Hah? iya, Be. Udah ngopi kagak, ngerokok kagak, kayak kurang akal lu pada lu. Waduh. Je, kata siapa emang itu?